amazi akomeza kuba mabi cyane matopo akomeza kwicanga n'amazi kabisa equipe de Liverpool by Sans Anfield Park Nottingham Forest ikubita tababariye arimo n'agashinyaguro ibitsindo 3-0 kuri equipe de Liverpool yatembereje umupira ku bice 75 kw'ijana ibitsindo bya Muriro Nicolas Savono ndetse na Morgan Gibbs White barungika bode equipe de Liverpool kwicara no kwiyumvira ico kogwa kugira ngo iyi equipe yatakanyirwa mu mwaka uheze ntigenda kagirira yamara Nottingham irikira bamenyera andira nikira bamenyera Nottingham Forest iradufise kuko kuva no ku mugabo witwa Jurgen Klopp yaradutsinda erega Nottingham imaze sezo zitatu itsinda Liverpool kandi muri izo sezo zitatu yafise insinzi zibiri yakuye Anfield ya nukuvuga ngo avec a clean sheet je bijye bintu byo kuvuga ngo equipe ngo ni bête noire y'ibindi sindabikunda bon ego equipe nakubera bête noire mugabo no musare equipe ari bête noire ya Liverpool nuko Crystal dutsinze gatatu kikurikiranije tuvuga ngo yatubera ibamba ari wo mwaka itubabaje ako bari beza Crystal par rapport ya mwebwe niho handi ko equipe yose dutsinze uwo munsi nukuvuga ngo umumenyereza wabo yabaye mwiza gusuba umugabo bitwana slot twarabonye ko na bête noire yashobora kuba umugabo witeguye ukayibwira ati bya bête noire banzu bishira hariya byabayeho kwera ko ntari niteguye bamwe mu binyamakuru urazi inshuro Wolverhampton yabaye bête noire kuri Man City mugabo urabi inshuro bahuye City yegereje igikombe none Spirito Santo ndibuka ko igeze gutsinda Man City arero turi mugaza twari igikombe no mu mwaka wakurikira yashatse kwibera bête noire arabwira ati ubunegereje igikombe ariko imbere y'ibyo by'ibinyamakuru uzi yuko Nottingham ino sezo nuko bwange mbere igize kimishi equipe yatanguye na equipe ni irigumenyeza afite no musino wa gatatu irigumenyeza afite no musino wa gatatu gatangwe na no ariko equipe itari Nottingham nibwo bwa mbere itsindiye hanze iyi sezo nukuvuga ngo ese kwa Newcastle niba sinsinzi ya mbere baronse imbere ya Man City kuva 2019 ya uravye uno munsi equipe yitwa Liverpool n'umugabo witwa Arne Slot abari nkaho urondera ibintu bakina ukumva wuzuye agahinda uno munsi ibinyamakuru byo mu gihugu cy'Ubwongereza vyagize ico vyanditse abakinyi baba legende y'imigwi gikomakomeye ndetse harimo n'abo kwa Liverpool bagize ico bavuze ku bijanye n'uno mugabo witwa Arne Slot ariko mpereye ku munyamakuru w'ikinyamakuru cyitwa The Times yitwa Paul Joyce Hebu ati equipe umugabo witwa Arne Slot ati uburongozi bwa Liverpool buramuryoherewe ati kandi ico Icizere bumuhara aragikwiriye ati kuko mu mwaka uheze mu mezi ndwi yarabahaye igikombe ca Premier League mugiye Klopp yagitwaye bari barakirindira imyaka nta chance ubwange inyuma nkiyumvira ngo hamwe wewe wo kwinjira mu nzu wasanze umuntu yayubatse mugabo munaniye gukoropa ugacushika ukayikoropa abantu bakinjira isa neza uwo munsi wocumbwira ngo Hazard bicijana kwijana inonza yifise mu ruhara rukomeye cyane ego Arne Slot yaratwaye igikombe mugabo jewe ndi mu bantu batemeranya n'inguvu z'umugabo witwa Arne Slot mu gutwara English Premier League mu mwaka uheze imagine rero ahubwo ndi mu bantu bemeza ngo Arne Slot yasanze ibintu byose bisetinze Jurgen Klopp yarabitunganije acahurira no kwizo equipe zahora zichallenginga Liverpool nka Manchester City ibaye mbi ahita twara ico gikombe kwera Arsenal itarabona ivyirimo yamara si bose basanga bisetinze bakagiyaza umusaruro umugabo yashikiye mu vyuzi ariko arabaga equipe ziza bakaranirwa kuzivyaza umusaruro nkuko uramo dufata karo Landry erega niwe nimba hari abagabo rero bahabwa ama equipe meza bakananirwa kuyavyaza umusaruro niwe ariko iyo bamuhaye no muzi nafise nziza gusumba yaravize umwaka wese kuko Landry dufate ngaturiko turavuga ikintu turazana ibiharo bigaragara bien sûr kinya mupira turabivuga ko Arsenal yari imeze nabi Chelsea yari imeze nabi izo za match donc ata challenge kuye baronse mugabo tunatu bembere nabo babuze challenge kwera ari beza par rapport y'abahari kandi ubwo bwizo no munsi Arne Slot je ndemeza ko ari ikintu yakoze c'est lui qui a fait confiance ku mugabo yitwa Ryan Gravenberch meilleur jeune joueur wa English Premier League twabonye ibiharo Mose aratigeze kugira kuri Klopp abigira kuri Arne Slot bien sûr abantu bavuze uburyo yagize ama permutation agahindurira ikibanza Luis Diaz biramupertiba n'uburyo yatangwiza umugabo Gakpo yari exceptionnel kandi uno munsi nemeza ko ari umukinyi jewe ku bwanje ari decisive muri equipe ya Liverpool musatirize
ivyo ni ukubaka byose ni umushaka ruhande. Donc harakaza umugabo witwa Arne Slot yakoze tugomba kumushimira kuko uno munsi yo nko mwaka weza garuka nko mu kibanza aba nko wa kabiri cyangwa wa gatatu. Wibaza ko Icizere karagirwa uno musaba yarakigiriwe. Donc gutwara igikombe bigomba kumucungura byanga bikunda. Ariko Liverpool viza kure nico tumata museze ariko kugeza ubu sinibaza ko equipe Liverpool aba boss babacihanganiye umugabo yitwa Arne Slot niyo nko mwaka weze kiriya ikombe atabera. Ariko nibaza yuko no munsi equipe nkuru nitugomba kugendera ku vyabaye muri kahise kuko kahise gategura kazoza mugabo biratanga Icizere kigana he none no munsi Liverpool ahigeze gahaza iyi si defete yabo yindwi bibazo mumenyereza agira defete ya zitandatu mu match za Premier League defete zitandatu nta no kunganya ndamwemereje fata defete zitandatu mu match yatsinze aratsindwa nta byo kunganya biba bivuze ngo none mboya je nta ntuze nanka nko kunganya muri football dusubiye mu match kuranyumvira mboyamba wewe bro umva ndakubwira iyo umuntu anganije match zitatu angana n'ubutsinzi imwe agatsindwa zibiri iyo umuntu yanganije hari ukuntu aguma avuga ngo ariko ngo hahasa ariko wanganije zitatu n'uwatsinzwe zitatu abo bantu barangana kuko kwa Nusrat nta vyo kunganya biri udatsinze uratsinzwe Mboyamba yavuze dufata unganije match zitatu zitwa ndumva dukinye match zitatu tukinye match zitatu uratsinganije zitatu kw'icenda yatsinzwe zibiri nsinzimo nanje umwe tsinzwe zibiri numva abo bantu batangana je notsinda imwe ngatsindwa kabiri kuko Plus utsindwa ubona ibyo gukosora iyo unatsinze ukabona ko ibyo washatse gukosora uburyo umugabo yitwa yagera profile gutsindwa mbere yo kunganya kunganya match zitatu zikurikirana nkaronka amanota 3 no gutsindwa match zibiri mugabo imwe nkayitsinda nkaronka 3 nyine. Ikibazo rero nuko utagenda gukina uzingugiye kunganya cyangwa ugiye gutsinda ahubwo ibivuye mu rukino n'ivyo wakira mugabo no munsi nimba jewe twagiye gukina ugatsindwa je nkagabura kuri classement mpagaze imbere yawe Liverpool hari yindi shusho yisanzemwo Manchester United ntimaze gutsindwa gatatu yisezo ariko inganya amanota na Liverpool maze gutsindwa gatandatu erega Liverpool uno munsi abanganya niyo rezilita mbi muri football je ako kantu itomutigaya ako football bisaba ko wigaye ako kantu ikintu kimana ukubwira coco uno munsi Liverpool Manchester United kuri Ferguson yayisigiye isura igituma nuno munsi abantu bose bahindukiza amaso nyuma y'imyaka myinshi Manchester maze arimbi mugabo bahindukiza amaso buri munsi bakiyumvira ngo mbega Manchester United bino biba ko buri munsi nibiki kubera ko batavyumvira kuri Aston Villa kubera ko batavyumvira kuri West Ham United ni kubera Manchester United ifise ico yubatse mu mitima y'abantu. Liverpool umugabo bitwa Jurgen Klopp yinjiramo yaragombera umugabo yaciye aja kwa Celtic Brendan Rodgers yinjiye asanga Liverpool hariho desordre irimo arareserva ivyo bibazo uno munsi Jurgen Klopp yasohotse Liverpool umuntu wese n'utayikunda ahindukiza amaso akavuga ngo hari ikipe mu Bwongereza iteye ubwoba iyo twari igikombe cyacu cyose ntihagire umuntu abayetone. Jurgen Klopp yasize equipe yuzuye Slot ayitwarana igikombe gatonya none no munsi umugabo witwa Arne Slot kubwanje yari isenyeyeko hanyuma yisenyeyeko hagera aho baja ku isoko basesa amafaranga abakinya ari wabasavye mugabo nabo yasavye uno munsi bariko baramunanira gukoresha kandi rimwe na rimwe nubwo tuvuga ngo Liverpool na Manchester barakebana amajambo yavuye mu mugabo witwa Wayne Rooney jewe nashize ko akoro Rooney yababwiye ngo umugabo yitwa Arne Slot Chibure Liverpool batarabiye hagufi iraba nka Manchester United uno munsi yagiriza umugabo yitwa Arne Slot umugabo witwa Rooney gufata umugabo witwa Mohamed Salah nk'ikimana ciwe nta hindugwa nakugwa mu kibuga umugabo cufata umusaruro wa Mohamed Salah none ivyo Mohamed Salah yatanze mu myaka 8 irenganye babimwubahira komeza yonone nakazoza ka equipe. Landry jewe sinahariye ko uyu mugabo yitwa Arne Slot wanashima ari intandaro y'umusaruro muri Liverpool ifizo no munsi mugabo nashimangiye kukumva ngo Icizere bakimufitiye kuko buri usuye mu mateka ya English Premier League biragoye ko tsindwa match 6 muri ndwi za Premier League ubandanya akazi donc ni kaire exceptionnel iyo karere kiraba exceptionnel kubera yuko afise ibyo yakoze mwakoze mugabo no munsi bigaragara byo nta muntu numwe responsable y'ibintu atari Slot kuko ikintu cambe twese turavyemeranya ko Liverpool ari makosa bakoze muri recruitment abo bazanye nabo basohoye izoni berere zerema for kuko no munsi nimba hagezaho umugabo nka Thomas Tuchel ahamagara muri equipe nationale kwansa amurungitse gukina ku nimero 2 tumuzi mu axiare mwiza sinigeze mba convaincre no kuzana umwana kuye muri Parma yitwa Giovanni Leoni
umonamo projet ya long terme kandi ufise umwana amenyereye inzu ya Anfield Kwanza? iriya ni kosa bien sûr harimo option dorasha mugabo muzomugura kuko mwaramutanze ni nkuko ugiye kurondera undi mugiye atakiri gwawe uno musi nshobora kunsigurira ngo ufise umuwinga karema ashobora gufasha abandi gukina kandi adribla agakora akazi ke nk'umuwinga agahangayikisha aba defense umuribere yitwa Luis Diaz ugaca winjiza abanefu babiri bose ugamije kuzomuhengeka ku ruhande ukinjiza umukinnyi w'umumediateri n'abahengeka ku ruhande nka Vitz ugamije kumuhengeka ku ruhande kubera ko ku nimero 10 deje wamwinjije uzi yuko Dominic Szoboszlai ni mwiza kandi no mu mwaka weze warabonye ko wabaye mu bibazo byo kumva ngo ndiko ndaryamira Szoboszlai nkakinisha Curtis Jones iriya deje yari deba mu mwaka weze jenaje naho mpagaze mwaka weze twiyumvira ngo umugabo harimo panic buy ariko iyo panic buy iva kuko iyo twaye baryimare nibo baryitere none so yabasaba oya ubanza wumva nkuwereka namba muravyibuka ni hirya yeje tubivuga ngaho babanje kuja kuri Isaac ariko ekipe bibamba nkuko no kumukelekura handi bavuze ngo ninzu twamuhaye ko yayitaye nta kundeka tumugurisha umuvandimwe nabonye yaguze nimbwa ati bafana ba Newcastle mwavuze ko muzonyica yaguze imbwa $50,000 z'amapaundi umuntu azomwitambika imbwa ngwira muri gati imucungera kubera ko baramubwiye ati no kukuce tuzokwica le message ngo baramwandikiye muri telefone so ariko ivyo byo nibisanzwe umuvandimwe rero bamaze gukubitirizayo bakumva ntibikundi babona Newcastle igomba batware egitiki baba kuri pressure baca kuri pressure baravuga ati twozobururiye batwimye n'uyu baramudutwaye kandi byagaragara ko ariwe plan B yo kuri ntuza baca baravuga ati reka 90 miliyoni izo ziraje kuri egitiki kandi sofa umukinya ari karaderivaringa kandi no kwinjizamwe abataka babiri je nta bikosa ndabibona mu kuko hari uwo bari barekuye n'ubundi yapfuye mugabo je gituma ndabibona nk'ikosa ikosa ahubwo no kumusubiriza umaze kuzana Florian Wirtz ndabibona nk'ikosa rikomeye kuko umukinyi umuzanye kuri poste usanzwe uzi ko uvise mubeza batanu bakina nimero 10 arimwo Dominic Szoboszlai ariko deja twari muri deba y'ubujya atari karakina bagaprioriza witwa Katicho kuko mwakwezi ari match nyinshi Szoboszlai yicaye bakinisha Jones wirengagije uzi yuko hako wari kuzana uriya mugabo ku myaka sasa nkani miliyoni wari kuronderamwe mu winga w'imiliyoni 80 ukaguzimizamwo Elliot Rafael kandi hari match ya delivery match mwatsinze Paris we yayitsinze umugabo yitwa Anslot ufasha abo yinjije nabo yasohoye abarije ntanga igihano no mufunga kuko uravye umwana yitwa uyu mugabo akakara batanze kwa Everton kwa Aston Villa ariko ravuga Elliot yaravisa amaraso ya Liverpool nyene umwana umuravye uvuga uti no mwana Liverpool mutembera maze nkuko kuruto tubona bagavi ba Barcelona ufasha umugabo yitwa Jarel Kwanza none no munsi Jarel Kwanza ntariko rava muri Leverkusen hamago muri equipe nationale mugabo kubera mumenyereza azi ico umwana ashoboye akabona muri Axe ko tamwanya yo haronka bivanye n'abafise mugabo kuvuga ngo nkinira kabiri turangize mumbwira ikibazo muri Liverpool kirakemuka gute ske no kwirukana Slot ariko kandi ko tubwiye ko uburongozi ushobora kuba mfitiye Icizere iki kibazo ko tubigaragara ko hari kibazo muri equipe yitwa Liverpool umuti nuwahe turangize kugira ngo twitegure match ya Manchester United na Everton yamara ukugirira Icizere bigira igihe bivanye n'ibihuru kuragenda ubamo Icizere karagirwa no musi n'ivyo yakoze mwakweze mugabo Liverpool uburyo baguze bigaragaza ngo bashaka kugira saison nziza gusumba iyo bagize mwakweze donc peut-être gusubira gutwara Premier League bakayitwara na Ligue des Champions uno munsi message ariko aratanga Arne Slot bigaragara ngo ni message itera makengo mukunzi wa Liverpool ahari wese akavuga ngo siwe mumenyereza azosova ino situation go Liverpool irimo ataruka atabishoboye mugabo ko umusaruro mubi abantu baratangwe kuba convaincre ko atari we muntu azocungura Liverpool ikura mu bibi muri buka mu ndwi zitatu ziheze hari umunsi twakoze deba dutangura kwiyumvira ubujya abakunzi bamwe ba Liverpool batanguye kwiyumvira igaruka ry'umugabo yitwa Jurgen Klopp kandi uno munsi uravye ico Liverpool ivuze mu buzima bwa Jurgen Klopp sinibaza ko telefone zitaratangura kumuhamagara yewe niba zaratangwe no kumuhamagara naho zitobeze mugarura naho zitobeze mugarura mugabo nizimusaba impanuro peut-être nawe nyene yatanguye guca amarenga ko yumva yaruhutse yugaruka reka kumenyereza no gukina ni passion
gusa Liverpool jewe nemeza ko ukigura umugabo yitwa ugweka itike kubera ko wabonye diri ya Isaac yanse iriya diri ya Isaac bari kuyeba burundu bari kuyiheba bakaja kurondera uwo basubiriza Luis Diaz canke bakayumako ivyo vy'uwo mugabo azwi ku izina rya itike kabiye cyane ko Isaac yaramaze kuhasinya ariko sorry gatoya je nibaza yuko kuba Liverpool ifise ubunyene hariho ubundi buryo bokina bajya bataka babiri bagakinana ko adashobora gukina 4-4-2 Arozange sarajugunya hanze ko diga kubona 4-4-2 pira nkaho menga kinana na Drogba Azare niwe muntu wenyine ashobora kunyicarika ahantu akanyumvisha impamvu Luis Diaz bamuteretse ku nimero 9 ngo gakupara nk'umwanya kwiwinga nkiyumvira ngo umwanya none no munsi n'igiki kintu cananiye abakinyi bose Liverpool yasohoye nabo yinjije none no munsi abahungu babiri binjiye jewe nkabisha ugweka itike n'umugabo witwa Darwin Nunez ntibikunda Darwin Nunez no mu grand joueur rutandengera arasumba gakopa nakuye umugabo arasumba ikitike ekotite n'umwataka ahubwo ateye ubwo ni kibazo c'umwanya mbuyamba oya Landry ikintu cambere bari abataka dufata ikibazo Liverpool yaguyemo uyu mugabo yitwa ikitike nawe yaza kwinjira igihe Luis Diaz yinjiriyeko nako Darwin Nunez ikitike yari kunanirwa buriya ikitike nje mwaka mwiza batanguye kumva ngo twe nitukizeye mani Darwin Nunez no mu grand joueur kuko equipe itunze umuwinga afise sans dobi yo kwitwa meilleur buteur saison imwe zibisatu zine zitanu ugaca winjiza umufiniseri uwo mufiniseri ntazigera fitinga uri umufiniseri ubusa bwa guca Benzema wa Ronaldo ubwiza rero bwa ikitike ahantu bubera uriya aratsinda no gukina uziba mukinisha arakina ariko no munsi message afise ikitike ubona ari yahe arazi ko Sarabuca agenda agomba avuga ati nzubaka amateka hano mbe meilleur buteur wibaza yaba yarabanye na Salah agitsinda uko bweno ko bwije nibaza ko adatinya mu Salah ahubwo ashaka yega mu Salah arakorera competition yuri yavyanse uriya yamaze amezi abiri adakora no ku mupira yahuza Imana dufashije Salah kagaruka ku rugero rwo kwitwa meilleur buteur wibaza ko umugabo yitwa Isaac na ikitike vyokoro nuko tout simplement bifitiye umuzigo wa mbere muri attaque ya Liverpool ni Monsa kare arimana mugaka convertisa gatsinda uravyumva ariko uyu munsi arimana atari butsinda voilà nico gituma jena jengaruka kuri kaje kantu bavuze 4-4-2 a Los Angeles irashoboka ugafunga Pepe 4-4-2 a Los Angeles ni na mediane ibi proteja equipe ya Liverpool idafise umukaseri irashoboka kinisha Ryan Gravenberch kinisha Alexis Makariste Soboslai na Kinisha Soboslai kinisha uyu mupeti nimero uyu bakwe mu Budage mu mugongo waba babi ariko ikintu coco no mu mugongo wa ikitike na Isaac ngeskora mu Budage ntakine ngo nuka kuzwe sasa nkanimiri kinisha ngo mwo Curtis Jones kugira domine ariko ikintu coco nkomeza gukubwira aba bamenyereza bigira abataktisye ku nabi no ku neza abataktisye nabaho uyu mweskora no mataktisye nico ndiko ndaza gukubwira ivyo yigira n'ivyo aronza ariko yigira kwa Madrid eka siba ufashe Dominique Soboslai umukinyi mwiza no musi nemeza ngo ku nimero mu Liverpool mukwiye kumushimira ko yabaye igikombe cya 20 ivyo buvyoreye ni nkuko nayagiriza ko yagiye mu makanda ya Soro ya Klopp ni nkuko nayagene Klopp yaduhaye 19 haci imyaka 30 aya ariko nibijoshe nta garanti yari hari yuko ico 19 tuzogishikira bagyoza ngo reka uyambere ngo ni Manchester ubu hari ukuntu babibingana urazi ko kwa Madrid decima ijoshe gusumba ibikombe bitatu je nshobora kunsobanurira iyo tactique yiwa ugomba kuzana mu bantu igupermete gufata nimero 8 wa mbere mu gihugu c'Ubwongereza pour le moment ukamuzana kumukinisha demi ivyo bintu byo kumva ngo Jeremy Frimpong waramuguza aje gusubira Trent Alexander-Arnold hakaba mu mediateur za gukina kabiri Frimpong yicaye hakaba ivyo bintu byo kumva ngo wafashe umwata kwa mugizo mu winga Frimpong yagize instability uyu mugabo witwa Slot ikiri mu murokore kwa Liverpool nuko no musaruro ariko araronka guhera no munsi wohinduka akabimentena mugwe binabibandanya kuru fazere turiratangura ari hanze oyasabwa gufata decision nk'umumenyereza w'umuntu w'umugabo kuko biragaragara ko ikintu kiriko kiraseka Arne Slot no kutamenya ku managinga squad yiwe bivanye n'amafaranga bamwe baguzwe ndetse nabinjiye basanga banaka nabo hari ico bari kuko no munsi gufata responsibility yo kwicarika Salah kuvyitega kumenyereza Jane uvuga kiri muto muri ibi bintu nka Slot biragoye ni nko kwiyumvira Alonso yo kwicarika Mbappe kubona umugabo yitwa Arne Slot yiyumvira ngo Salah ndamwirengagije rero ngomba mfunga Pepe natakisha Isaac na ikitike mugamvisa abamediateri bane canke ati uno munsi ko vitsi bimezuku peut-être nimba ari tactique n'ibindi biriko biramunyuzura reka mbanze ndamwicara kashira ubwenge bwiwe biriya bintu je ndabikunda Pepe Guardiola na ba Jose Mourinho sometime
uri mwiza wazanye amazina arakwicara akavuga ati wenda abona ko ubwenge bwawe butameze neza uguma wiyumvira amafaranga waguzwe icara inkino zitatu kwanza ayo mafaranga ave mu mutwe wa mu rukino rugira kanuza ukina umupira wumve ko uri umukinnyi asanzwe mu bandi kwa Liverpool rero nuko bimeze gushika muri kano kanya mu gihugu cy'ubwongereza cyagasetsinda Burnley kuri Turf Moor turaza kuba tunayigaruka kuko ku mugoroba ku munsi uje kwifitira urukino rukomeye cyane mbere ya ekipe yitwa FC Barcelona saa 3 tumaze kubirenga ko 15